ที่จะมาบรรยายในหัวข้อนี้ค่ะ Business Technology Megatrends 2014 เทรนด์ความเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีของโลกในปี 2014 คือเรามองแค่ในประเทศไทยอันนี้ไม่ได้มันใกล้ตัวเกินไปแล้วต้องมองไปสู่ระดับโลกด้วยเพราะว่าซิมั่นใจว่าธุรกิจของหลายๆท่านในที่นี้ก็มีการตั้งเป้าว่าเราจะเติบโตไปในระดับโลกนะคะก็ไปหาเงินกับชาวต่างชาติต่อได้ด้วยท่านแรกนี้บอกได้เลยค่ะว่ามีประสบการณ์มามากกว่า15ปีในการให้คำปรึกษาทางธุรกิจในเชิงลึกโดยเฉพาะธุรกิจ ICT ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะท่านนี้มีความชำนาญช่ำชองในการวิเคราะห์ให้คำปรึกษาด้านต่างๆนะคะก็เคยให้คำปรึกษาด้านการพัฒนากลยุทธ์องค์กรการวางแผนธุรกิจกลยุทธ์การเติบโตกลยุทธ์การเข้าสู่ตลาดและคร่ำวอร์ดในวงการ ICT เป็นเวลามากกว่าทศวรรษแล้วค่ะทำงานคุกคลีกับผู้บริหารระดับสูงขององค์กรชั้นนำต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม Telecom Services IT Software Equipment Vendor แล้วก็ในด้านต่างๆอย่างเช่น Fixed Telecom Network นะคะ and Service Data Centers and Cloud Computing IT Services and Outsourcing ท่านผู้นี้จบการศึกษาระดับปริญญาโทจาก MBA สาขาการเงินและการตลาดนะคะจาก Indian Institute Management นะคะกัลกัตตาประเทศอินเดียและปริญญาตรีเกียรตินิยมสาขา Electronic Telecom จาก National Institute of Technology อัลลาฮาบัดประเทศอินเดียค่ะอินโทรท่านแรกจบไปนะคะท่านที่2จะมาเป็นผู้แปลภาษาแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะเมื่อสักครู่ได้บรีฟกันหลังเวทีว่าอยากจะมานำเสนอเพื่อให้เห็นแนวความคิดนะคะก็ไม่ใช่แค่แปลอย่างเดียวเราจะมาสรุปใจความให้ทุกท่านได้ฟังกันด้วยท่านผู้นี้มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและ IT มากกว่า8 ปีค่ะและมีความเชี่ยวชาญในกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีซึ่งไม่จำกัดเฉพาะในด้านเทคนิครวมถึงความรู้เรื่องความเคลื่อนไหวตลาดด้วยมีเรื่องของเทรนด์ใหม่ในกลุ่มผู้บริโภคนะคะแล้วก็ผลกระทบต่อธุรกิจโดยรวมอีกด้วยโดยเฉพาะกลุ่มการสื่อสารและโทรคมนาคมทั้งในระดับประเทศและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็มีประสบการณ์หลากหลายในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีไม่ได้เป็นแค่ผู้แปลภาษาแน่นอนนะคะก็มีความรู้ทั้งด้านเทคนิคและธุรกิจของกลุ่มเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น Telecommunication IT Services and Application Software Development and Business Side of IT ค่ะถ้าอย่างนั้นสิขอเรียนเชิญท่านแรกก่อนเลยนะคะคุณนิติบัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้าน ICT ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ Good afternoon everyone. It's a pleasure for me to be here this afternoon and to talk about the mega trends that are shaping our industry, shaping the ICT industry, and the implications or the impact of that on the businesses in Thailand. So that would be my topic for the day. So what I would cover in the next 30 odd minutes will tell you about what are the important IT and telecoms trends that we are seeing out there. What does it mean for you right here in Thailand? So I would be speaking in English for the next 30 odd minutes, and my colleague here, who is part of the local office here in Thailand, will summarize the key points in Thai at the end of this session. So let's start by talking about what are the mega trends as we see the theme of this forum that is impacting the IT and telecoms industry globally. I think something that we are all aware of is that we are living in an era of connectivity and convergence. In most of the places in the world, connectivity, especially of the wireless kind, so whether it's a 2G connectivity, but increasingly a 3G connectivity, is something that majority of the global population has access to. In the last few years as well, we have also seen that the internet availability to populations, again driven by wireless technologies, has become widespread. We're talking about more than 1 billion odd broadband subscribers in the world. We are talking about nearly 5 billion odd internet users in the world. So pervasive connectivity is all around us. And when we talk about connectivity, it also means
pervasive computing, access to computing resources is also all around us. This connectivity availability and the fact that we have access to computing will and is making a strong impact on all the businesses. Let's start with talking about one important impact that this is making on the consumers, the people that you as businesses serve. We are talking about a digital era where our consumers have become a digital consumer. Increasingly across the world, we are getting more and more people to use smartphones and tablets, whereas in Thailand that penetration is still increasing, but as we look along, people are carrying smartphones, tablets more and more. Mobile traffic is increasing quite significantly. So we are looking at people carrying devices at their hand, and they need services, they need access to your businesses wherever they are. Second is that as consumers are increasingly beginning to use data, especially in developed world and increasingly in the developing countries as well. And most of the people are using a mobile device to use data. So the data services are increasing quite significantly, which means people are also beginning to talk less. Even if you were looking at Thailand, the minutes of usage of consumers is beginning to go down, and people are beginning to use a lot more WhatsApp or Line kind of services. Third, consumers are becoming a lot more social. We have a significantly high proportion of people in the world which are on social networks, whether it's a Facebook for a consumer play or a LinkedIn from a professional perspective and or Twitter. So people are increasingly sharing their experiences, looking at what products and services to buy on the social network. People are increasingly using video as well, whether it is in accessing a YouTube or uploading content or YouTube, or in looking at video in an enterprise or in a private environment. Finally, consumers are also using technology to shop. We are increasingly moving away, if I may, from pure play brick or an offline sales channel to an online sales channel. So the impact of a digital consumer is going to will have significant implications for your business, and we'll talk about that momentarily. At the same point in time, even the businesses are beginning to become digital. There is a lot more ICT that is getting incorporated in your business, whether it is in supply chain, whether it is in productivity enhancement techniques. And the reason is we are embedding lot more devices in the hands of the consumers, in the hands of the businesses. One of the key things that is driving this, for example, is the so-called concept of Internet of Things, which means that any physical or virtual object, from your watch to your refrigerator to your parcel that you may be shipping, is getting connected. And if it is getting connected, it is possible that it is tracked, and we make more efficient decisions based on that. So the connectivity is moving from devices, consumers, to right every single object, physical object in a business, as well as virtual objects. You can think about QR codes, for example, that are getting connected. And this has strong implications for businesses, as we will see later on. Now, this may seem to be too many concepts here, but let me talk about 4 ideas here. Something that you may have heard earlier in the morning as well, something that you may be aware also as we are going along. Number 1 is the rise of cloud. More and more enterprises are looking at using cloud as a platform to access IT services. It is enabling smaller businesses, many of who are here, to avail of IT resources
which they otherwise would not have been able to. Together with cloud is the entire concept of big data, which if you are able to analyze both structured and unstructured data, you can make a lot more meaningful implications. You can derive a lot more decisions. We talked about connectivity that is becoming ubiquitous, means you can access cloud, you can access big data, if I may, ideally from any location wherever you are. And these are getting amplified. So while as a consumer, we have a lot of applications on our Android phone or on the iOS ecosystem, companies and service providers are beginning to provide applications to business customers as well. Last but not the least is, as I mentioned, the Internet of Things. The concept of getting any physical and virtual object connectivity and intelligence so that you can act upon that. In the logistics sector, if you look at any freight that comes into the country, if it's embedded with intelligence, you can track it, you can make that entire process more efficient. And you can begin to imagine the implications for supply chain, so on and so forth. Which is the third important trend, which means that we are moving to an environment where everything is getting connected. So we are evolving from limited number of connections and limited number of applications in the past to millions of applications for all kinds of things, whether as a consumer or as a business. And moving away from millions of connections to potentially trillions of things getting connected. So everything that we own, every asset that exists in a business environment can potentially get connected if there is a right business model, which means you are able to track, measure, monitor all the assets that you may have in a business enterprise. And this obviously has implications for you as a business. Again, this is a busy slide, but what the key message is, this is driving convergence across products, across technologies, and across industries. So if you look at automotive sector, we are talking about connected cars. If you look at energy sector, we are talking about smart metering. If we talk about even metropolitan areas, Bangkok as a city, or Kuala Lumpur as a city, or New York as a city, we are increasingly looking at people looking at intelligent transport systems, so on and so forth. So we are adding and we are converging various industries, whether it is the healthcare industry, it's the automotive industry, it is the banking industry, it is the manufacturing industry, it is the energy industry. All of them are getting converged with ICT, allowing us to create new products, allowing us to create new technologies, allowing us to have new industries to be created. And this will again have significant implications for all the businesses moving forward. I talked about these would be some of the use cases that you can see. If I were to simplify the previous slide, you're talking about healthcare and ICT, energy and ICT, public safety and ICT, building technologies and ICT, connect car navigation and ICT. So in all of these areas, ICT is coming in and making a strong implication to your business. Number 4 is what we're also seeing, which is going to have a significant impact, is the entire concept of the new business models that have emerged in the last few years. One prime example is pay-as-you-go model. And you see the manifestation of that in, let's say, the cloud computing model, where you are purchasing IT services in terms of what you need to use rather than buying IT equipment upfront. That's just one example. The pay-as-you-use model is emerging and is becoming mainstream in business-to-business service purchase, in business-to-consumer service purchase. And this obviously has a strong implication. It changes the way your customers buy services from you. It also enables people with lower capex to enter a new business area. So for example, if you are currently in an automotive industry or in a healthcare industry,
Having a big hospital, for example, in the healthcare space, there is a possibility someone can offer healthcare as a service remotely and disrupt your business. So it's very important to understand the implications of this business model. The second point here is the co-creation of value, which talks about the fact that businesses on their own are not creating value. They are working with their customers, they are working with their ecosystem partners. A simple example would be Starbucks taking the feedback of their consumers to come up with new beverages. Very simple consumer argument. Or you can have an automotive company called like Tesla. I don't know how many of you have heard about Tesla, which is more an e-vehicle company, quite successful in US, wherein based on consumer feedback, they will download software in your car so that you can add new features and functionalities. Again, disrupting the traditional automotive companies, BMWs, Mercedes, and everybody else, which is making them now to spend a lot of money in trying to compete with companies like Tesla. Finally, when we talk about N is equal to 1, R is equal to G, it talks about the concept of businesses looking at offering one-to-one services. Rather than the one-to-many, businesses are looking at and will increasingly look at offering customized services and using global resources for it. So it could be my own resources, but I could work with partners anywhere in the world to offer those services. Again, these trends will have strong implications for all the businesses moving forward. Some examples in sectors like automotive, aerospace, I think I talked about some of them. In automotive, pay as you drive models, car sharing models, pay by electronics part. In aerospace sector, your companies who are charging pay as you fly. This is B2B business model. For example, Thales will charge for their electronics equipment on aircraft by the number of miles that an aircraft has covered, rather than as a capex payment. So new models are emerging all across the board. And this allows people to change new business models, disrupt the current industry structure, and competition can therefore come to you, even staying in Thailand, from any part of the world. The fifth point I wanted to make here from a global megatrend perspective is this embedding of ICT in various industries is making all the industries, or the implication is that all the industries will be getting smart. So you are embedding intelligence in your current industry processes, in your current industry technology. And this is across the board, whether it is the infrastructure space, whether it is the energy space, whether you are a building guy or a construction company, whether you are a bank, whether you are a material company, whether you are a healthcare company, whether you are a manufacturing setup, whatever organization or industry you may come from, ICT can embed itself in and make that industry smarter. And the companies who are in the forefront of this will get productivity benefits, will have better profitability. In our surveys with many companies who have been doing this, we are seeing significant productivity enhancement, which then goes on to profitability for companies who are embedding ICT in their business processes. Again, something that you as a company in Thailand will have to look at. And as I said, this is changing industries completely, the embedding of ICT. In banking, we moved to branchless banking. You can do everything through ATMs and online banking. In the utility sector, we are moving towards smart grids. In IT, I think it's very obvious, we are moving into a post-PC era, smartphones, tablets, cloud computing. In the media business, it's more content streaming in developed countries that is gaining momentum. In the retail sector, we are moving to e-commerce, virtual stores. In healthcare, point-of-care solutions, electronic medical records. Just some examples to show how the embedding of ICT is changing all the industries or any industry that you may be part of. The sixth point that I would want to talk about from a global megatrend perspective would be the transformation in the consumer spending behavior.
As I said, increasingly consumers are looking at online channels to make retail purchases. But what we are seeing from a supply side, so whether you are a retail store format in an automotive industry or in a healthcare industry or in the media industry, there is going to be a convergence of the traditional bricks model, which is where companies had departmental stores, supermarkets, hypermarkets, and there were the online stores. These are kind of coming together, and what we say is the future is a mix of bricks and clicks. So most of the brick stores or the hypermarket, the Tesco's of the world, will have an online presence as well. Many of the companies which historically were only online will have either a physical presence or will have some kind of an interactive store presence. So these things are coming together, and again there is an implication for you. One of the sectors where people would not usually go for online purchase was the automotive sector. You typically will go to a dealer, test drive a car, and then decide about buying a car. In 2014, we expect globally about 50,000 cars to be bought online. But what is more important is that about 80% of the people will go to an online channel before they go to a dealer to figure out which car they need to buy. So even in a sector where the decision used to be a dealer-driven, is moving away from a dealer-driven model. And therefore, a combination of them are becoming very important. I think I'll just skip this slide and move on. Now let's talk about, we talked about some of the global ICT trends which are impacting businesses. We move on to talk about what is the implication for businesses right here in Thailand. What does it mean for you in Thailand? Are these trends global trends? Will they take a lot more time to impact you? Are some of these trends going to have an immediate implication for your business? Let me start with something which is not directly related to the global mega trends, but something that we need to be cognizant about. And I think this is where one important point needs to be made, which is we are currently in Thailand in an environment of certain uncertainty. Probably more for people who come to Thailand from outside. I flew in here from Singapore, so when you're outside the country, you feel a bit more uncertain. But we have seen in the last few quarters that the GDP growth has begun to kind of stagnate, if I may. What does it mean? From our perspective, we don't know why there seems to be certain uncertainty in terms of our evolution, which means that as a business, productivity enhancement and cost management should be an important consideration for you in terms of your decision making, in terms of you looking at your plans. And when I talk about productivity enhancement, what immediately comes to mind is the investment in technology, which probably gives you the best return on investment or best ROI in managing productivity. And the same could be said about cost management as well. So those two things, in my opinion, would be very important. Now let's move on and talk about the implications of the mega trends as we talked about. One important trend that I highlighted was the rise of the digital consumer or the rise of the digital business. We at this point in time are living in a digital environment. And if I look at Thailand, if I look at Bangkok and the greater Bangkok area, this is no different from any other developed market. If I obviously go up country, maybe it's not as digitized as greater Bangkok area is. But the fact of the matter remains a significant proportion of the Thai economy resides within Bangkok. Many of you guys have businesses that run in this country. What is the implication of this digital era? Number one implication is that you need to pay significant attention to customer experience. Because now while your customer touch points have become varied, people come to your stores, people come to your outlet,
People also go online, they call contact center. The important thing is that they share this information. Thailand consumers are very, very social. So whatever their experience is, that is shared. So if you do not provide a consistent and a memorable experience to your consumers, there are very high chances that those consumers will move to your competitor. So now more than earlier, customer experience management is very, very important. Second point is about process alignment, which is using ICT to automate your processes, to standardize your processes, maybe even to modify your processes. Add tools. One example, I think people in the morning talked about big data as well. For me, big data is a tool that you can add to analyze information, analyze data, and take some decisions. So ICT is allowing you to do that, and that is again a direct correlation of the fact that we are moving into a digital environment. Number 3 is an expanded ecosystem. With your business getting increasingly digital, if you are in a current ecosystem working with 3 or 4 supply chain partners, the digital platform could enable you to expand that reach. You can reach to new set of people who can be your supply chain partners. You can reach to new set of distribution channels. So that makes your organization a lot more open. And you can share a lot more data. You capture a lot more data from all the various points in your organization. And again, that could drive better productivity. It could drive down your costs, make you more profitable. Data analytics. I think it's not about buying a data analytics solution. That is not going to solve your problem. Because before that, you need to know what this analytics tool is going to do for you. Are you going to use the analytics tool to come up with new products and services? Are you going to use it to drive your sales strategy? Are you going to use the analytics tool to better have a dynamic pricing in the market so that you can effectively change and quickly change your pricing depending upon the external environment, depending upon your competitor move? That is possible with technology now, but that's something that you need to figure out what is the reason for you to do so. Last but definitely not the least is product service diversification. A simple example is, if you are currently just an offline sales organization, you can add an online sales channel as well, which diversifies your channel and allows you to reach out to more customers, more consumers. So with technology, with the digitization, you can and you should look at all of these strategies to further augment your business, grow your revenues, or better manage your costs. Number 3 is the participation in social media channels is also beginning to become important in Thailand. While this may be a bit dated data, I don't have the latest 20 or 30 numbers, but the relative position of Thailand hasn't changed much, though we have more users on Facebook now. Thailand is already the 13th largest country in terms of Facebook users. But what is more important is not just the number of users. Again, this may seem to be a bit tricky slide. So it looks at, on y-axis, the percentage of population which is on a social media platform. On this side, you can see how engaged this population is on social media. When I say engaged, what proportion of the population share information about purchase decisions, about customer experience, about looking for products and services on social media. And here if you see, Thailand is much higher than all these countries put together. The leading countries which share information on social media is countries like China, Indonesia, India, Vietnam, Philippines, Thailand. So we are among the top 5 to 6 countries where consumers are sharing that information on social media. So even without you are knowing it, you may not be realizing why are you losing your customers. So it's important for you to figure out, how do I engage on those channels? Should I just listen? Should I participate?
Should I monitor? Should I react? And that depends, and it could be a step approach. But increasingly, it's very, very important, especially for B2C businesses, business to consumer businesses, to participate on social media channels. Which reinforces my earlier point that customer experience management becomes a very critical consideration. The bad customer experience does not remain a secret anymore. And more importantly, companies which are very good in creating functional and emotional bonding with their brand, with their organization, have a much better record in retention, an 84% retention rate compared to 30% for companies that did not, and a much higher cross-sell success, 82% compared to 16% for companies that did not. We all know how important it is to retain customers. We all know how important it is to cross-sell. And the most critical driver for that is customer experience. It is not the quality of your product or service. It is not necessarily the price that you offer the product and service at. It is how happy have you created those moments of truth for your customer. And that is very, very important even in Thailand, as we saw earlier on in terms of how social media active the Thai consumer is. Number 4 is to evaluate new business models. And the most important reason, if not for growth, if not for diversification of your revenues, is for the sole reason, if you don't do it, you may get left behind. You may have a competitor coming on an online platform from Indonesia, from United States, from Europe, that may be competing with you in terms of whatever service you are offering. Or you may even have a startup within Thailand which may compete with you because they are looking at a totally different business model. So there are some examples of business models which are used in different industries. Many of you may have heard the word freemium, which is you provide certain services free and then charge a premium, which is to get people hooked on, people who play online games, and lots of people do play that in Thailand, or mobile games. You will see that the basic version of a game is free, but if you want additional features, you need to pay some money for it. So this is a very standard technique to try and test. Similarly, low-cost products. While historically many companies go to the market with a market skimming strategy, I will sell my products in greater Bangkok area and some of the other urban areas. But you may also want to look at, can I create a low-cost equivalent and go up country, for example? So there could be different business models that you could use depending upon the industry you are coming from. And you need to evaluate these business models. You need to get into these business models for revenue diversification, for revenue growth, but more importantly, for not getting left behind because one of your competitors, a new startup in this country, or somebody from outside may do it. Earlier on, I talked about the convergence of IT with different industries. The fact that we could have connected cars, we could have connected healthcare, so on and so forth. What will gain momentum in Thailand as well? This is based on some research that we have done right here in Thailand, and these are numbers for Thailand. This is to talk about the Internet of Things opportunity. Lending intelligence to physical and virtual objects, whether these are devices, watches, refrigerators, whether these are parcels, freight, whether these are supply chain tools, whether these are machines in a manufacturing setup, so on and so forth. That is creating and that is allowing new opportunities to be created. That is allowing you to effectively reduce costs, make efficiency gains. Some of the key sectors where we see that happening
is in the transportation sector, in the logistics sector, as well as in the consumer sector. So you need to evaluate from your perspective, what does Internet of Things mean to you? In your ecosystem, if I'm able to add intelligence to various parts, can I gain productivity benefits? Can I do better cost management? Can I compete better with my competitors? Number 6 is to talk about innovation. Traditionally, and that's what people tell you, that you should be very innovative, you should look at market-driven innovation, what the market demands, and therefore you need to innovate. What we are saying is market-driven innovation is important. You need to also have what we call the blue sky or curiosity-driven innovation. Because all of a sudden, creative ideas come about by thinking very differently. I'll give you a very good example. There's a company, IT services company in UK, which has said that by 2015, we want to eliminate all internal email. We will not have internal email at all. Now think about it. This is a very innovative idea on its own. But the kind of changes you need to make in your processes, so on and so forth, would be quite significant. So rather than just looking at market-driven innovation, you could look at curiosity-driven, blue sky innovation, totally new ideas, and put it together with market-driven innovation so that you are a lot more innovative company in taking new products and services to the market, as well as effectively increasing efficiency in your company. This is just to show you that if we were looking at where the innovation is concentrated and where the actual value creation happens. So while most of the innovation happens in the product development area, most of the value actually gets created if you do a business model innovation, rather than just focusing on strategy innovation. So I think that is also very important from your perspective. Where do I focus my innovation efforts on? So with that, let me kind of reiterate the key takeaways. Number 1, and I repeat what a leading management guru, Peter Drucker, had mentioned. He had said business has only 2 functions, marketing and innovation. Marketing means engage with your customers, focus on customer experience management. Innovate in your business model, innovate in your processes, innovate in terms of using technology to have your businesses more efficient. Number 2, given the current uncertainty, productivity enhancement, cost management, I think is very, very important. Your consumers are increasingly becoming digital. The businesses are becoming digital. So you need to align yourself to this digital era, to this digital environment. Number 4, there are new business models emerging. You need to look at how do you participate, how do you look at times which may even cannibalize your current business or kill your current business, but how do I, if it's future-proof, get into a new business model? Number 5, there is increasing amount of convergence happening between ICT and your industry. How do I use ICT better at this convergence environment? And finally, rethink innovation. Rather than just product innovation, use blue sky innovation, add to it business model innovation. That would be a lot more effective for you as an organization moving forward. With that, I will pass on to my colleague Tira, who is based in our Bangkok office. He would summarize some of the key takeaways in Thai. Over to you. Thank you, Nitin. สวัสดีครับสิ่งที่คุณนิตินได้บอกกับเรานะฮะคือเรื่องของการที่6เทรนด์เนี้ยของเทคโนโลยีเนี่ยจะมีผลต่ออุตสาหกรรม ICT ในบ้านเรานะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยคงได้มีการประสบพบเห็นมาบ้างนะครับไม่มีใครที่คงจะไม่เคยได้ยินเรื่องของ business model ใหม่ๆหรือว่า digital consumer นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอต่อไปเนี่ยคือว่าและสิ่งเหล่านี้เราจะนำสิ่งเหล่านี้มาประยุกต์กับธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมของเรายังไงเพราะผมเองเชื่อว่าทุกคนในห้องนี้นะฮะคง
ไม่ใช่ทุกคนที่มาจากอุตสาหกรรมเทคโนโลยีหรือ ICT แต่ผมเชื่อว่าจะมีมาจากอุตสาหกรรมยานยนต์ healthcare หรือการจะเป็นการค้านะครับซึ่งสิ่งต่อไปที่ผมจะพูดเนี่ยคือเรื่องของการที่เราจะนำทั้ง6เทรนด์เนี้ยมาประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมในบ้านเรานะครับซึ่งกุญแจสำคัญ3อย่างนะครับที่ผมจะฝากไว้คือเรื่องของ connectivity convergence แล้วก็ engagement นะครับเวลาที่เรามองเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆหรืออะไรเนี่ยนะครับอย่างแรกที่เราดูเนี่ยคือเรื่องของ connectivity หรือการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆนะครับอย่างที่เรามองเห็นกันนะฮะตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเริ่มเชื่อมโยงเข้าหากันไม่ว่าจะเป็นตัวเรากับเทคโนโลยีระหว่างเทคโนโลยีเริ่มคุยกันเองแล้วนะครับหรือแม้แต่ว่าสิ่งเทคโนโลยีเนี่ยช่วยเชื่อมโยงหรือเชื่อมต่อตัวเราเองเนี่ยกับสังคมที่เราอยู่ที่ฟรอนต์ซัลลิแวนนะครับเราเรียกเทรนด์นี้ว่าเรื่องของเทรนด์ connected living ซึ่งจะแบ่งเป็น3ระดับแรกนะครับคือเรื่องของ connected city อย่างที่เราเห็นกันนะครับตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยเมืองใหญ่ต่างๆเนี่ยเริ่มจะมีสาธารณูปโภคเพื่อช่วยเอื้ออำนวยในการให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อเข้าถึงระบบส่วนกลางหรือเข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้นในสถานที่ทำงานนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำงานคนเดียวแล้วบางครั้งทีมของเราเนี่ยอยู่กันทั่วโลกหรือข้ามประเทศเลยทีเดียวนะฮะและสุดท้ายนะครับเป็นเทรนด์ใหม่ที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยคือเรื่องของ connected home ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเรานะครับอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่อาศัยเริ่มคุยกับเราแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้คือตัวอย่างของ connectivity ที่จะเข้ามีบทบาทเข้ามากับชีวิตของเราและอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมนะครับ connectivity หรือการเชื่อมโยงเนี่ยจึงเป็นกุญแจสำคัญดอกแรกดอกที่2นะครับคือเรื่องของ convergence เนี่ยเราพูดกันในวงกว้างเนี่ยเยอะมากนะครับหลายคนพูดเรื่อง convergence หรือการควบรวมหรือการพัฒนาเข้าหากันนะครับสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นะฮะคือการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมที่มีมาเป็น100 ปีหรือหลาย10 ปีแล้วยกตัวอย่างนะครับอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมสาธารณสุขหรือแม้แต่เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือสิ่งที่เป็นเบสิกพื้นฐานกับชีวิตของเราอย่างเช่นพวกระบบสาธารณูปโภคและพลังงานต่างๆนะครับในวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีได้ดึงอุตสาหกรรมเหล่านี้เข้ามารวมกันไว้นะครับเราคงไม่เห็นว่าตอนนี้พลังงานเองก็ต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาข้องเกี่ยวนะครับเวลาเราดูอุตสาหกรรมอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับเราเห็นนะครับตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มฉลาดขึ้นนะครับมีเทคโนโลยีเข้ามาควบรวมนะครับบางอย่างเราคงเคยได้ยินเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นหม้อหุงข้าวที่เราสามารถสั่งให้มันเริ่มหุงข้าวได้จาก Twitter นะครับหรือโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับหรือแม้แต่นะครับอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เมื่อก่อนเราจะมองว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างนิ่งๆนะครับเรื่องของการเคลื่อนย้ายการเคลื่อนที่หรือการขนส่งแต่ในปัจจุบันนี้เราดูเรื่องของ entertainment in car infotainment แล้วนะครับอย่างเช่น Apple CarPlay เป็นต้นหรือแม้แต่นะครับรถยนต์ของ Google ที่เริ่มจะมีรถยนต์ที่ขับได้เองนะครับหรือแม้แต่เรื่อง healthcare นะฮะสาธารณสุขที่อยู่กับเรามาเป็น100 ปีเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นนะครับคือการนำเทคโนโลยีมาใช้ยกตัวอย่างนะครับเราเห็น Google มี device ใหม่ๆหรือแม้แต่ Nike ที่มี wristband ที่สามารถช่วยเรามอนิเตอร์สุขภาพของเรานะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยกำลังเคลื่อนย้ายเข้าหากันนะครับเราคงไม่เห็นอะไรพัฒนาไปอย่างโดดๆอีกแล้วนะครับกุญแจดอกที่3สุดท้ายนะครับคือเรื่องของ engagement เราเห็นการเชื่อมโยงเราเห็นการเคลื่อนที่พัฒนาเข้าหากันนะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงเนี่ยคือเรื่องของ engagement หรือ interaction การปฏิสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีกับลูกค้ากับผู้ใช้งานกับผู้ให้บริการกับผู้ใช้งานนะครับสิ่งต่างๆลองเปรียบเทียบกับไปสัก20 ปีนะฮะช่องทางในการสื่อสารของเราเนี่ยเมื่อ20 ปีที่แล้วเรามีอะไรบ้างเรามีจดหมายเรามีแฟกซ์นะครับเรามีโทรศัพท์แต่ในตอนนี้เนี่ยช่องทางการสื่อสารการเข้าถึงลูกค้าเรามีเยอะมากนะครับเรากำลังถูกสปอยด้วยโซเชียลมีเดียอินเทอร์เน็ต device ต่างๆนะครับความเยอะออปชันที่หลากหลายเนี่ยแต่ตัวเราเองนะครับทุกบริษัททุกหน่วยงานเนี่ยเรากลับต้องช้าลงเพื่อเลือกดูซิว่าเราจะสื่อสารกับลูกค้ายังไงให้เหมาะสมที่สุดนะครับเราต้องใช้ช่องทางไหนที่ตรงประเด็นที่สุดข้อมูลเรามีเยอะขึ้นเราพูดถึง Big Data นะครับอภิมหาข้อมูลที่มีมหาศาลนะครับแต่เราเองเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ถ้าเราจะสื่อออกไปกับใครสักคนเรากลับต้องนำมันมาเนี่ยเพื่อมาทำให้กระชับนะครับตรงประเด็น
และสื่อสารด้วยประสบการณ์ที่ทำให้ผู้รับสารหรือลูกค้าของเราเนี่ยได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะครับเมื่อกี้ที่เราพูดถึงบ่อยๆเนี่ยเช่นยกตัวอย่างนะฮะ Internet of Things นะครับยกตัวอย่างเลยนะฮะเป็นเทรนด์ที่พวกเรากำลังเห็นอยู่นะครับแต่เวลาเรามองเทคโนโลยีเนี่ยผมอยากจะให้มองเรื่องของ engagement ด้วยลองถามคำถามดูนะครับการที่ตู้เย็นในบ้านเราเนี่ยสามารถส่งข้อความทาง Twitter ได้มีผลอะไรกับชีวิตเราไหมการที่เราสามารถสั่งหม้อหุงข้าวในบ้านเราหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านโทรศัพท์มือถือได้มันสร้างคุณค่าอะไรให้กับเราบ้างนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมีประโยคนึงที่ผมอยากจะใช้เทอมนี้มากกว่าคือเรื่องของ Internet of Caring Things นะครับถ้าเรามองเทคโนโลยีที่ converge เข้ามานะครับรวมถึงการ engage กับผู้ใช้งานนะครับลองดูซิว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันสามารถสร้างคุณค่าอะไรหรือพัฒนาชีวิตของเราหรือพัฒนาชีวิตของผู้ใช้งานไปได้ทางไหนบ้างนะครับยกตัวอย่างใน healthcare นะฮะถ้าเรามองดูเนี่ยการเอา Internet of Things มาใช้เนี่ยเรื่องของการนำ device เข้ามาใช้เมื่อก่อนเวลาเราต้องไปรับบริการทางสาธารณสุขเนี่ยคือเราไม่สบายเราป่วยเราต้องการหาหมอแต่เทคโนโลยีเนี่ยเริ่มทำให้เราสามารถ interact หรือมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ให้บริการ healthcare มากขึ้นตอนนี้เราสามารถ monitor healthcare ของเรานะครับเราสามารถชี้วัดเราสามารถ take action เราสามารถเริ่มอะไรใหม่ๆกับที่สร้างคุณค่ากับตัวเราเองได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราอยู่ที่นี่วันนี้เรามองเทคโนโลยีเทรนด์ต่างๆที่เข้ามานะครับกุญแจ3อย่างที่จะนำมันไปใช้งานกับอุตสาหกรรมของเราหรือธุรกิจของเรานะครับ connectivity มันเชื่อมโยงอะไรเข้าได้บ้างเราไหมลูกค้าไหมหรือเทคโนโลยีข้อที่2 convergence นะครับไม่มีอะไรพัฒนาไปโดดๆอีกแล้วนะครับเราร่วมกันสร้างคุณค่าที่ใหม่ขึ้นมาและข้อที่3คือ engagement ก็คือเรื่องของว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสร้างพัฒนาคุณค่าสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับผู้ใช้ได้ยังไงนะครับผมขอจบด้วยวงจรนะครับ disrupt collapse และ transform ในทุกอุตสาหกรรมทุกธุรกิจนะครับเราจะเห็นวงจรอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยๆผมเชื่อว่าในที่นี้ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องของ Kodak ใช่ไหมครับเรื่องของ Kodak เป็น case study ที่เรียกว่าเป็น case study ตัวอย่างของทุกๆโรงเรียนเลยแล้วกันว่าการที่พัฒนาเทคโนโลยีเรื่องของการถ่ายรูปทำให้ครั้งหนึ่งเนี่ยบริษัทที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมถ่ายรูปเนี่ยเรียกว่าออกจาก business ไปเลยนะครับที่เราเคยเห็นเนี่ย disruption ธุรกิจที่ดำเนินไปเนี่ยแน่นอนจะมีนวัตกรรมใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างในมาทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามา collapse บางอย่างจะล่มสลายไปธุรกิจบางตัวจะหายไปนะครับส่วนผู้ที่อยู่รอดเนี่ยคือผู้ที่สามารถ transform ธุรกิจหรือ business model ของตัวเองขึ้นมาได้ในสมัยก่อนนะครับเรามองกันว่าวงจรเนี้ย disrupt collapse transform เนี่ยอาจใช้เวลาสัก10 ปี 20 ปีนะครับเพราะ innovation หรือความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากมากแต่ในปัจจุบันนะครับวงจรเนี้ยมันกำลังไปเร็วขึ้นเรื่อยๆเทคโนโลยีเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยช่วยให้เราสื่อสารกันได้เร็วขึ้นทำงานด้วย efficiency ประสิทธิภาพที่มากขึ้นสามารถคิดอะไรใหม่ๆได้เร็วขึ้นนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับมันปฏิวัติอุตสาหกรรมได้เร็วขึ้นด้วยมันดึงคู่แข่งใหม่ๆเข้ามาได้เร็วขึ้นยกตัวอย่างนะครับในตอนนี้เนี่ยผมเชื่ออุตสาหกรรมหรือบริษัทต่างๆในประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้มองเฉพาะการแข่งขันด้วยกันเองในประเทศอีกแล้วอาเซียนครับกำลังจะเข้ามาแล้วบริษัทแต่ละบริษัทที่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยถ้าเขาไม่แน่ใจว่าเขาแน่จริงเขาคงไม่มาใช่ไหมครับนี่แหละครับคือ disruption ที่มาจากข้างนอกจากตัวเราเองก็เหมือนกันครับเทคโนโลยีใหม่ๆปฏิวัติบริษัทของเราปฏิวัติการทำงานการสื่อสารเวลาไซเคิลนี้กำลังสั้นลงเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันนะครับด้วยความที่เรามีเทคโนโลยีอยู่ในมือเหมือนกันมันก็คืออาวุธของเราเป็นการติดอาวุธให้กับบริษัทของเราในการที่จะไปสู้กับโลกภายนอกได้เช่นกันเขารู้อะไรเราก็รู้อย่างนั้นใช่ไหมครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะ connect ธุรกิจของเรากับเทคโนโลยียังไงเราจะ converge อุตสาหกรรมของเรากับตัวอื่นเพื่อสร้างคุณค่ายังไงเราจะ engage กับ business partner กับลูกค้าของเรา customer ยังไงให้เราสามารถเป็นเบอร์หนึ่งในสิ่งที่เราทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพูดถึงวงจร disrupt collapse transform เนี่ยผ
ผมจะคิดถึงเสมอคำพูดของแจ็คเวลช์นะครับอดีต CEO ของ GE ซึ่งแจ็คเวลช์พูดไว้ว่า if the rate of change on the outside exceeds the rate of change on the inside the end is near อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับถ้าการเปลี่ยนแปลงภายนอกบริษัทเนี่ยนอกอุตสาหกรรมเนี่ยมันเร็วกว่าที่เรา reinvent ตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ภายในนะครับจุดจบหรือว่าโอกาสที่จะ collapse เนี่ยใกล้เข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องทำยังไงในวันนี้นะครับเราได้เห็นเรื่องของเทคโนโลยีของเทรนด์ที่กำลังมาแรงแล้วนะครับเราได้ทราบเรื่องของการความสำคัญของการเชื่อมโยงความสำคัญของการดูเรื่องของ convergence และความสำคัญของการ engage นะครับเราต้องนำสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมาหมุนไซเคิลมาหมุนให้วงจร disrupt collapse transform ภายในองค์กรของเราเนี่ยมันเร็วมากขึ้นนะครับบริษัทต่างๆเนี่ยที่สามารถจะ transform ไปได้ไม่ใช่เพราะเขามองเคอร์ฟไปข้างหน้าหรือไม่ใช่เพราะเขามี advantage อะไรนะครับเขา reinvent ตัวเองเสมอเขามองหาโอกาสธุรกิจข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าพวกเราเนี่ยมาจากหลายๆอุตสาหกรรมหลายธุรกิจสิ่งที่จะฝากไว้นะครับคือเรื่องของวงจร disrupt collapse transform เนี่ยเราต้องหมุนให้เร็วกว่าโลกภายนอกแล้วเมื่อนั้นน่ะจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงไปพร้อมโลกหรือเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่าและ invest หรือลงทุนในสิ่งที่ทำให้เราเติบโตไปข้างหน้าได้ขอบคุณมากครับ